Om Swastiastu semeton sareng sami, suka channel niki pencet tombol subscribe, lonceng lan like, suksma. Ayo timpal ngelah sepéda. Kita saja ngelah sepéda. Kalau bapak sing ada, saja timpal bapakné sugih. Tagihin tren bapak beli sepéda. Ayo nih bapak. Asan-asan. Cak kali tadi tuh yo ke Sampi yo. Kemarin kali tren jadi mobil. Iya, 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 iya. Terus bapak. Pak, bapak. Pak, bapak. Wih, mungkin main. Pak, beli apa sepéda, Pak? Wih, gua mau beli sepéda, wih. Oh, Sampi ada. What? What the fuck? Oh, dua cai. Bo taén masa ngaritang sampi. Bo taén ngangonang. Adi teka-teka nagih adep sampi. Ih, bapak sing pedalem bukan panak sing ngelah sepéda. Onyo timpal-timpal ngelah sepéda. Nam kita masih aun ngelah sepéda lah. Win, bapak pedalem aja aswin. Tapi nak sampi né, nak hiburan bapak nawang. Tapi bapak, masa ngubur sampi hiburan? Ke kafé mau ngibur. Pak. Panggil kita bedik, Pak. Nah, bapak nyak bokal ngadep sampi, ngemliang sepéda aswin. Tapi sudnéné aswin cunguhné ketelusukin nah. Lantas ketegul dini aswin, pang ada bapak anggo hiburan. Sepéda tusuk lagi cang terus sampi. Sajan arek-arek jani. Tetagihan dong bo aéng-aéng. Mara tundén nyemak gaén, sing nyak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Suksema sampun mabalih, dumugi terhibur. Om Santi, Santi, Santi Om.